Dikirim kepadanya syariat, diperintahkannya untuk menyampaikannya kepada umat. Yang benar ia Muhammad itu manusia yang benar. Maka apa yang disampaikan oleh Nabi wajib diyakinkan. Ya, Rasul itu wajib benar. Maka hana perkataan Rasul yang bohong. Perkataan Rasul itu, perbuatan Rasul itu, ikrar Rasul itu dinamakan dengan hadis. Meunyoe meunan semua hadis Rasul itu benar. Kalau semua hadis benar, kenapa ada hadis itu maudhu? Kenapa ada hadis itu makdzub? Kenapa ada hadis itu matruk? Pakon cit na hadis laéh, hadis hasan, hadis sahih? Padahai mamandum tutoe Nabi sahih, mamandum tutoe Nabi beutôi, mamandum buet Nabi beutôi, mamandum ikrar Nabi beutôi. Ha, pakon cit na hadis sulet, hadis makdzub, pakon cit na hadis maudhu, pakon cit na hadis laéh? Ha, kiban? Ha, maudhu, makdzub, dhaif, hasan. Ya, pakon na atra nyan? Meunoe, itanyoe hana tameurumpok Nabi. Na tadeungoe babah Nabi teubiet? Hana. Na takalon buet Nabi geupeubuet? Hana. Ha, na pernah tadeungoe pengakuan Nabi? Hana. Hana. Cuman, troh bak geutanyoe melalui perawi-perawi. Maka, meuna teuk nyang dhaif, pakon? Ureuëng riwayat hana gét. Ha, meuna teuk nyang makdzub, pakon? Ureuëng riwayat hana timang. Ya. Ya. Adakala kon ureuëng riwayat nyang hana timang, lafai nyang diriwayat hana gét paih. Ya, kadangkala dhaifnya kalon kepada matan. Kadangkala dhaifnya kalon kepada si rawi. Kadangkala makdzub, kadangkala maudhu, kadangkala matruk. Nyan mamandum meukumat dengan matan yang diriwayatkan oleh orang dan si perawinya, karena kon langsung bak babah na. Ya, adak meulangsong tadeungoe bak babah Nabi, nyan nyang iteubiet nyan wajéb patéh. Ha, nyang iteubiet bak babah Nabi hana nyang salah, mandum beutôi. Ya. Bacut, Abi. Iban. Bunoe Nabi gobnyan sebagai abdun. Ya. Artinya hamba yang beribadat. Miseue na leubeh nyang leubeh bak tingkat abdun dong nyang ék teucapai, ék capai lé manusia, Abi. Sehingga gobnyan hana trok lé bak tingkat payah-payah ibadat gitu. Boh pané. Nyang ka haba ureuëng bangai sagai. Kon beuna pri, kon pri artinya meunoe ka terlepas daripada ibadat. Oh, nyang ka hana kon nyan. Nyan meunoe ji asai jih. Kiban. Meunoe. Baik, kamu na tiga-tiga meunan. Lam Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ya. Sembah olehmu akan Tuhanmu, sehingga datang kepadamu yakin. Iboh makna lé ureuëng boh, yakin itu yakin até. Artinya, menurut mereka nyang boh, meunyoe kana dalam até keuyakinan nyang kuat, nyan masa beribadat ka abéh. Karena hatta nyan ghayah. Ha, ghayah, nan masa ka abéh. Ka. Alheuh nyan dikuatkan dengan tutoe ulama. Kheun ulama, ulama tasawuf, "Man balagha ma'rifatan sakata anhu taklifu." Soe nyang ka troh bak makrifah, niscaya gugur daripadanya taklif. Iboh makna taklif, huköm taklifiyah. Maka soe nyang ka troh bak martabat makrifah, hana lé keunong ngon huköm taklifiyah. Wajéb hana lé keunong, hareuem hana lé keunong, meukruh hana lé keunong, sunat hana lé keunong. Nyan kheun mereka. Maka mupré teutek tok. Meunyoe ka troh bak martabat makrifah. Nyan kheun mereka. Nyan geutuléh lé ureuëng nyang tuléh di dalam I'tiraful Jasus Inqilabi, pengakuan sidroe orientalis Inggris. Ya, kheun mereka, ya, makna yang seperti itu sengaja oleh orientalis itu, ya, membuat makna yang lagée nyan dari lafaz Quran dan perkataan ulama karena ingin menyesatkan orang-orang muslim yang awam, orang-orang muslim yang bodoh, ingin disesatkan. Maka asal pemahaman yang demikian itu dari orientalis yang ingin merusakkan ureuëng Islam. Mereka munafik, pura-pura Islam, sebenarnya tidak Islam. Model seunok hugronyo jameun di Aceh, Doktor Sinut. Nyan ka geutuléh dalam Ittihafus Sadatul Muttaqin bahwa makna yang geumaksud oleh ulama yang mengatakan man balagha ma'rifatan sakata anhu taklifu, ya, makna yang geumaksud kon huköm taklifiyah, tapi maknanya, ya, makna lughawi. Artinya, ureuëng nyang makrifah, mereka hana merasa berat di dalam melaksanakan perintah dan menjauhkan larangan. Hana meunyium brat. Pakon? Karena mereka mendapatkan kelezatan pada ibadatnya. Ya, hana rasa brat, maka makin le ibadat, makin mangat. Makin le, makin mangat. Mereka sudah mendapatkan buahnya, hasilnya dari ibadatnya, didapatkan kelezatan. Maka hana rasa brat, nyan makna jih kon gugur daripada huköm taklifiyah. Adapun ayat Quran, "Hatta ya'tiyakal yakin", yakin nyan makna jih maté. Ha, beribadatlah kamu menyembah Allah hingga datang kepadamu maté, ka maté ka abéh. Teuma kon hana ureuëng maté beudôh jak seumayang. Ha, nyan lagée nyan. Maka hana meusidroe pun nyang gugur ibadat keucuali ureuëng pungo. Abi meunoe tadi. Iban. Ureuëng nyang ka maté berarti hana wajéb lé ibadat, ka teuingat saboh meunoe. Na teungku peugah meunoe, apabila sidroe ureuëng meuninggai bak 26 Ramadhan, nyan peuet uroe teuk wajéb geuqada lé keuluwarga geuh, peue keuh lé aneuëk ataupun lé peurumoh geuh. Nyang wajéb geuqada nyan, kareuna nyan na puasa peuet uroe teuk nyang gohlom abéh, nyang awai that meuninggai. Man keu puasa mantong seumayang that jai. Ka sabab meuninggai masalah puasa nyoe bi. Kan man lam puasa nyan hana seumayang. Nah, tapi jih mungkin hana geupeugah. Nyang keu kana salah. Karena salah pun peugah ma. Nyang meuninggai 26 abi nyan berarti peuet uroe payah qada lé. Boh pane na. Hana gudeb pu qada. Soe yue qada? Kan geupeugah teungku. Pane na. Kan bak yue qada puasa mantong deh seumayang lom. Tapi seumayang ada peugah abi. Mungkin meunoe kana meunyoe puasa, jeuet jipeulaku lé ureuëng laén, abi meunyoe seumayang kan hanjeuet. Kon meuhana wajéb ubé peulaku. Kon saban ni cit. Seumayang kon ibadat badaniyah cit. Ha, kon saban cit ngon puasa. Man kibai qada lé gob. Ha. Man na goe qada lé Imam Zubuki, pendapat laén kana. Tadong di ateueh nyan aju na payah qada, hana qada wajéb ulong. Ha, ka abéh umu. Kana singoh huköm singoh, pane huköm uroe nyoe. Puasa singoh kon puasa uroe nyoe. Kon. Berarti na pendapat laén berarti nyang geuqadha. Kon, kon geuqadha peuet uroe nyan. Nyan droe pih ka talôn peugah nyoe. Ya, meunyoe na puasa thon-thon nyang ka likot tinggai. Kan na pendapat laén. Ah, na, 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 kon. Ka, meuwatée gohlom itamong. Meunyo ka itamong watée, ya, gohlom teuntée payah. Ya, payah qadha. Miseue contoh, inoe hat gohlom taseumayang Isya. Isya ka itamong ka bunoe ka kan? Inoe hat gohlom taseumayang Isya. Siat teuk poh 12 troh malek mawöt, maté teuh. Reuncana seumayang Isya puasa. Ha, nyan na geutuntot seumayang Isya nyan? Hana, ka na rencana bunoe Abi. Ah, hana, hana geutuntot. Padahai ka gohlom neupeubuet. Pih ka hana geutuntot. Hana dosa apabila kana dalam até, ha, jazam untuk peubuet. Ha, peubuet lam watée, puasa ka mantong watée. Ma poh 12 ka troh malek mawöt, peue tapeugah.